na FM ena nomuni wase ni gauna oqo na Vakatawa. Vinaka vakalevu na vuku ni nomuni sarasara live tale tiko ga mai ena mataka vinaka nikua. Kevaka o ni na rai toka mai qori, na rai toka ira na gonevuli totoka era toka qo i dakuqu. Ka vaka tale ga kina era vakabula vakayadra tiko yani na lewe ni gonevuli mai na koronivuli na Adi Maopa Secondary School. Vaya na mada ragone, vei ira na wekada, vei iratou mai na koro, era na sarasara live tiko mai na mataka nikua. Totoka vakaoti ni ra gade tiko mai, era gade tale tiko ga mai na gonevuli ena nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM, vakabibi ena vuku ni nodra gade tiko mai, e baleta na nodra gole tiko mai na gone, ena vuku ni nodra na mai vakaitavitaki ira tiko na sotasota ni Maritime Zone. Au vakabauta ni sa vakayacori oti na nodra sotasota ni qito qo na Maritime Zone, ka vakataka kina vuku ni nodra vakaicili tiko e Draiba ena vuku ni nodra igolegole tiko mai. Ka dua tale tiko ga na gonevuli, dua na wekada ka sa makuta o koya, o turaga tau, me sa na vakabula toka yani vei kemuni na wekada ni sarasara live tiko mai ena mataka nikua. Bula vinaka cauravou? Bula vinaka cauravou? Bula. Rawa ni vakamacalataki iko mada kei na yacamuni, kei na nomuni koro ni cavutu mai kina? Yacaqu o Simeoni, au gone ni Sawana, Vanuabalavu, Lau. Gone ni Sawana mai Vanuabalavu, Lau. Bula vinaka vei kemuni na lewe ni koro mai Sawana, Vanuabalavu. Sa totoka oti ena vuku ni nodra gade toka mai na nomuni gonevuli, vakabibi na cauravou mai Sawana, Vanuabalavu, Lau. Ka ratou sa vakarau koto tale tiko ga yani ena siga nikua na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e sa na lai tei toka yani Vanuabalavu mai Sawana, Lau, na valenivakalesi oqo. Ka rawa ni o na vakabula tale tiko ga vei ira mai na koro. Bula mai na koro. Vaka tale ga kina na, e vica na aua na balavu ni gauna ni nomuni vodo tiko mai? 12 e aua. 12 na aua? Io. Io saka. Ai, vakacava toka na nomuni golegole mai, na nomuni vodo waqa tiko mai cauravou, mai Lau mai na koro, nomuni yaco mai Suva. Varavara na wasawasa, sui gelegele na waqa. Sui gelegele, maravu. Ia, ia, vei kemuni na wekada ka ni sarasara tiko mai na mataka nikua, sa vakayadra ka vakabula tu yani ira na gonevuli mai na Adi Maopa Secondary School. Ka ra sa loloma tale tu ga ni vakabibi vei kemuni taucoko sara era marautaka tale ga na nodra gade tu mai na nomuni valeniwalesi qo na Viti FM. Ka ni marau tale tu ga vei keitou na nodra gole tu mai na gone me ra mai sarasara ena mataka nikua. Rawa ni o na, vei kemuni na gone, dua beka na nomuni sere, rawa ni o na laga sere kina vei mai koronivuli. Adi Maopa noqu koronivuli, noqu isakisaki ni gauna mai muri, tekivutaki kina noqu vuli. Sa na rawa kina na noqu idusidusi. Na ituvaki me tukuna mada, na senivuli liu e toka mai delana, Vucaraiyawa e Liki wasawasa. Vakatoka yaca ni gone marama. Levu kina Tokalau, kina Vualiku era tu na caucau, qase ni vuli era marau. Kuburaka tu na ibai ni senikau. Vanua balavu na noqu vanua, me gauna kece au dau nanuma, veidroki vinaka se cake vuravura. Kemu ni vikele na veiveigauna. Sere me sotini mada, me laki tosoya na noqu sasaga, veikoronivuli e laki tawana. Qarauna kina na irogo ni yacana. E sa i koya vei kemuni na turaga kei na marama ni veisemati tiko mai ena mataka nikua, na sere mai vei ratou na gonevuli na Adi Maopa Secondary School. Ka ra sa vagolea tale tu ga na nodra vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara mai na koro ena mataka nikua, vaka kina na veivuvale yadua vei ira kece na gonevuli era lewena tiko na koronivuli qo na Adi Maopa Secondary School mai Lau ena mataka edaidai. Vei kemuni turaga kei na marama mai Lau. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena mataka nikua ena vuku ni veitavi eso ka ni na veiqaravi toka kina ena mataka edaidai. Vei ira tale ga na gone era sa mai marautaka tale tu ga na nodra gade mai, ka ra vakavagole tale tu ga yani na nodra vakanuinui vinaka. Vakamua tale tu ga vei kemuni taucoko sara tale ga na qasenivuli, vei kemuni na marama kei na turaga qasenivuli ena koronivuli qo na Adi Maopa Secondary School. Rawa ni na vakamoce kemuni, vei kemuni na gone, vei ira na sarasara toka mai na koro. Moce.